Suivez-moi cette semaine pour une petite sortie dans le parc de la Gatineau. Je commence à partir de P8 où je vais y aller tranquillement pour monter par Fortune. Je vais aller la monter une couple de fois pour m'entraîner un peu plus sur les côtes parce que je manque un peu plus d'expérience. Et avec le temps, on va essayer d'améliorer la vitesse. Et ça ressemble à ça. Évidemment, j'ai pas pu filmer pendant que je montais parce que j'étais trop en train de mourir. Et ça, c'est le petit faux plat à la fin, en haut de la côte. Là, je le redescends. Je l'ai fait deux fois.